Koe loto whakaaho ki ha whakaloto lahi mo whakatua me lie me he wholofola. Ka veinga e mahi no a whē potu wholofola ma ake vahe walu vesi taha fitu ki he taha walu me vesi ua taha. Pea i he ilo e sisu na ne pehe ke te kinau tolu. Koe ha oku mō whelelea aki ai, koe uhi oku ikai haa mō mā. Kua te eki koa ke uhinga ke te ki mō tolu, pe o. Kua whewheka koa ai loto o mō tolu. Oku mō mata koa kai ikai mamata. Pea oku mō te linga kai ikai yongo. Iyo, pea oku ikai te mō manatu. Pea ne pehe ke te kinau tolu. Kua te eki koa ke mahino ki a te ki mō tolu. E meni, ke tau lotu. O tua mafi, o ku hanga hake ki he awhiona hoku whawhonga, kai punou ai whawhonga hoku lau mali e. He e kua ngoi, koe anga halau i ho o ao. Koe nge ia mai mafi lava mea ai awhiona, o ku osi whakamatala ni leipe he tohi tapu. Kai pango, o ku kei tei mo vai pe e ku tui. Kei lahiange pe e ku tokanga, ke ngahi mea osi mo mole o mamani koe ni iyo. O ku o mata pe, kai ikai mamata. O ku o te linga pe, kai ikai o ngoi. Pea ku kei lahi pe e ku tae mahi no, he o ku te eki ai ke nofo hifo o lau ai tohi tapu. Pea o tui ki ai, pea o mo ui aki foki. Ka tuu mau e ku tui i a te koe sisu, e mahino lewa ki a te au, ai whiohi mo sisu. A koi e ku tui sisu ke nofo mau pea tuu mau i a te koe. Koe uhi ke mahino ki a te au, ai whiohi mo koe. Koe whiohi mai a whiona, kua pau ke tui, pea fua hoku kolosi, pea mui mui atu. I ho hua whape sisu kalaisi, hoku whakamo ui. E meni. Whakamailoat ke te koe, kau mai ki tau lotu hufia he hoani. O ku wafongi ki tau tau kau karisiane he wholofola o e ahoni, ke whakapapau i e tau tui ki a sisu o ku tuu mau o ikai ngaue. Na o ku ta lau pe koe karistiane moi mui mui ki a sisu, ka o ku ikai pe ke ta tui ki taua o hange koe ka wako a sisu. Talu e nau whanonga holo mo sisu mo e nau mamata ki he whai mana mo e whai mea whakaofo a sisu, ka ikai pe ke mahino ia ka te kinau tolu. Koe whehu i lewa, e mahino koa a whe. Te mautui koa a whe. Ia lotu mauai pe ki he eiki, whainga maali e kotoa pe oi mo ui. Don't forget to subscribe, like, share our daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.